Into bwakire ng'ora. Imbwate ring'ana rero mbegete ebirore ebigare. Into bamaiso buya iga amang'ana nkari gokwana rero gara amaneto. Ng'ora nchungo gochete ganda bikecha hansi betingireka. Ekero gokwana topic buna eye turiko nyuma acho kunywa chae. Nalio esukari era gokonya amanyinga atari omubiri because nabo okonyora kwagire kirigo gwa cancer. Abantu toganetie ani 10. Abantu buna bagwika 10 iga okay bono tiga tukwane. Bono rero tete tukwanire topic gitere nene engare kabisa engare mwanya komanya nga abayibuli bawo usabayiri bawo mbogotiringire nyoma bali muri ekegori egeke abandi muri amanya abandi mukimumanya abayibuli bawo bali bagwanchete abana bamino bali bagwanchete chi abanyakomoke bali bagwanchete abayiri bawo koruseino bali bagoteba nga bagwanchete peni no mintaka enda ngombu numa itingamba gotiringire nyoma ono ntete montegerere biya nande ntete nko baga story gasinini history ekogera ngukwana mang'ana aya na mang'ana na etire aya na mang'ana na abeire ngokora manyete igotaringa ni story nko batebo no nchente temba korere summary mumanye nga bono ebintu nabo byabeire igaiska okay umwaka nchitega iga America 1993 inde miaka 19 nali nasoete ma igo manye ko 1993 no manye tema igo bono ebintu ntete gukwanira ebine ebintu manyete kera nasoete ga iga tinsoete na bana na chitinji bweka buno mwanafunzi ngagende skuru yane ngakora kinakore skuru nkanyoro musae emyaka 21 ngaswa buone kabasa kaenda buone korwe emyaka 21 tinji tikonyora bana mpaka ki na ikire emyaka 25 nchite konyorera abana 25 nkara abere nyumo nkara atimoka emyaka eyibone emyaka eyime mbere ta America kuru 93 mpaka 98 chibese ngusiarera abayibuli nagora chianga na ruchu school fees y'abana ba my sisters kids my brothers kids bali emeire chibese nali gutuma yani ngukituma rende ngoyiwo monto nko endale Kenya nagore sanduki nakora shopping ngoyiwo monto ngorwarire natuma chibese yani rende yani nona ale emyaka nderende inde very busy gutuma chibese Kenya umugaka one taringi na wokongu na inche because anyorete nyete nete ni chibese chiane iwe bokongu mbwale ngoro nabona ali konye gusiakira chibese igo kina nyoro bolito bumwana umutangani ngakora ngasinyu gukora emirimo ona lina chite gutabuka ngobe chibese konye chonse Kenya nkoira gose ngaki nonye janga gaiga nali kwegorera mitumba na amenyete nyeri netenchira gete tima itinga nkikiagerete ngakorobo lakini karonkorera nga nakorete bo because my brothers batanganita nabo bali gukora kino bali gukora igo bono nkarura kinacha na inche tigambu atirali asibatiga lakini bono buya nachete no moke nali timbu atibana kwarire bono nkamanya kwenyora andu alite nyomba nasindi kwende mirimo ngatigere mirimo mitinyeta tungachaka koruka ngachikuliye account bo check imbu alenge buye igo lakini nkabera nyomba tiamba tebi kabera nyomba umuga komita agakora akaliye imirimo ya kabiri bono nche nkarara aburende nganya kwencha echankanyora umwana kera na encha n'imirimo ibera goita umwana anyora nkarabera nyomba n'umwana ngemetinyi umwana bono n'umwaka iga nkarabera nyomba rende to menye to buguma simple togasaine na inchi binanga asaine guchiseito nere naga asaine guchisobo mwe babo nere ngotomale nere ngatomage ntogete bono ni tukubugure time sigo rende togasaine lakini ntu abwate bana ega tabera byake rende because ntu abwate musigo ega tokonya tugatabuka bono kubwate korukuru abo nande gentekene temba tebi kuru 93 iyo tinje twenda Kenya because bono student visa ya expire masakara timbwati inje bono nechisimi kunya wake rukendo Kenya ngantomere gentogete naenda Western Union natuma no mbono nimbwata malisti ntomere gentogete inje bono nechibeze kunya gotoma buneke limbota tima yetinga ngaki bintu bikari tinyole timasakara na amenyete ga America for 14 years ntaraenda Kenya
inse gutanga ni story kana igete Kenya nkanyora abantu bali bange 90% bali gonsabirira bare chi landlord 90% bali gusabira kibese babwate imichi bagachete ebale bujya kabisa inga kumye omondo ko kamachikonga karakini nkere mingaki batakubunete bongo batako ko ulete koboko ingi okunya kuitera chinda mwamra lakini na igwete ndamwamgete etari explainable because abantu abana nakabatumire kibese nkayite ngabachandegeta nimba chandegeti abantu aba bali buya bono inche nalinge bakayite nande tuko bagose because mbanya gocha nabarabu bamaitenga penino minto achite ngumbu bono galita chiri na inje dinalinge Kenya my brothers bagantumire chianga ni chibese ikon maitenga my brothers balinge chimillionaire inche bono tuko barara umu abantu balimbiya bali bono tumenye gocha ntetenge kebe kingake abayibuli no maitenga abayibuli baitaniria abantu gaiga America tiamba tebi kieko gerango tebabo inche bono nabaire story yane inche nkagenda robo gimara kinti nje tukutiga gonya gutuma chibese oboliri obunkanya kobogenderera mpaka ngachanka migunga tigoboliri oboliri obunkanyora ngabono bonbegete ngokole mereme 3 ngakite yo ndabwate mereme 2 ne byasara menta nachire konyora nga chinyomba nchire chiabunekire tali nga sengenche abantu abango chiti bale tali nga sengencho nga abantu abambali kuywana abantu bagusigikana nyomba iguru y'ikibese abantu bagusigikana lyoka ngaichibese chire umusacha agasaine gutuma go chisobo umukungu agasaine gutuma go chisobo kero umuntu agasaine gutuma chibese go chisobo ondete yokweboli ngaki aliye seito ingobona ngaki tokweyagacha nandi chibese chichigo tumunjiri gutumiru ngagento gekwagachu umumurangi nagotumira umusubati ngina bona abayiboli bagotumiru chibese cyuka chiko kogenda guka nande wevega chigacha abantu murwete Kenya moche ta mwakongire muri amakongo mubwata abana mumenyete mere mu kidabo mugusigikani umukungu gawocha gakwende skuru yo gutanga no musacha akwende skuru mwasigikani chibese chikwenda Kenya kogenda guka oyo mogende skuru oli gutanga na kwende skuru bono chibese chikwenda abayiboli bono baenenete lina batayi chikorera ngo sali chire chinyuma bono tigamangana ye chikorera liri mu bwato bokomu chikubatenga mama ni bwato bokomu bono chikorera ichine chichigo saba chibese kabisa abantu abayiboli Nansi bicha itingireka umusacha agasainde guchisobo umukungu agasainde guchisobo bakungu bono mbali kurumeremo bache nyumba bachakorera mwana umukungu agwakachidabo umusacha wakachidabo abana bali nabangina bali batigeta abasacha Kenya bakale kulinda chingoko ne chiombe abasacha bali bachandita abakungu kale bono nabo bagatigire chiombe Kenya abangina bali banganyete gocha abona abana banganyiri gocha na ubatigire abana babanta bagusigikana igore chibese okonyora umusacha gwakana late fee rent wakane simi late fee wakana match late fee umusacha ubandi gakwite na late fee umukungu gabwate chibese chichite Kenya umusacha gakwita chidabo umusubati bona gagocho ko be nasi gosocho ko be engineer muonera chinasi chuka aba engineer mbaro muri ko bakwana mono ntubwata abasubati ama engineer abwate chibese across 6 figures lakini umusacha erebona tachiye tukuru warehouse no arikunya koyere libintali akonya koyere basacha bandu ruche mbali muke mono nyoko wata abana bamurorore basacha bange mbali muke kogende school no nyene rate litwachita abantu bali ba drop at school abange nabasacha abasubati barabumbe sugumete bagakole school because abasubati nabakongo bali wono umusubati era abwate 6 figures umusacha ere ne warehouse yakonya gokole mirema chi warehouse iga chi ubo security ubo delivery abande go senki bagokora late fee umukungu gamutigirite chibese bono nsobo chichiete abayiboli bomusubati oli Kenya ali bono bale na mionte no muntu gete olenge seitali olenge gukwana igoro abayiboli bomusubati ba kuimuki igoro mechango mteyo bakomisi gento nkiri bakomisi amagacho kende nkeyo bago batali gokora bono bainene taba isena ngina tali ngono mungina bweka isena ngina babwatera nitambo batenga peni none ngumbu akale bakonya gusaba chibese weekend ande basaba umusubati utoma nando umusubati utoma umusacha achikuboli mnawaki aye kwambuka ngaibono chibese okoira chibese nkoira ni chiao umusacha olibonde uchikorangiria bayibuli aba mnanga kitu asinyanire timete kwambuka akoira chibese umenya kuboli ngai umwana ito naye kwamuire tanayo komusomi naye kwamusometi bono mukungu enena umusacha ere agendete gususubara nichide bagokora nene ngunya gutumale chibese go chisobo
amasase ntalebe point yere nene sana emechi mokwagacha seino mbakaba mura mokwagachira omubwati bamura bakwagacha emechi yeino bono gwachire na imukire na agachire mame nyomba ninga agachire te maimathe nyomba because nanchi te kumwagachire nyomba no mugakonekewa mama nyomba tiganga gachi nyomba wabwatire kwagachire nyoko na mamu mino na tatu mine enyombe nene ngaiba mura ba mino bale ngaiba kaba mura ba mino bale ayendi gucha kwagacha umuchyo kibesyawo kwagenda kwanya gukisomba kwakisomba nga mama bwata okonyora umungi nago tumirwe rwingima kwanyora umungi nago tumiru 3000 4000 umusubati nariga igore corporate America gotumira ise 4000 umusacho eni kidaba amenyete umusacho ere ni kidabo cyuka kunya goita nandi umusacho kibese bona natuma go kisobo nkiri go kikiyaga buye because bono nyina umusacho nera atenga mu murone nkumbwa kale bangina abano bene netenga mu murone netachiri murarusi bangina bali mu kimubalete gaiga mu bahora kingaki tinitachiri ne warehouse inde tinitachiri ni chiparango nya kwabusa gaiga tinitachiri ne bintu ngo nya gosibiga iga bono mama mino abibuli umusacha abegende tengole tachiri kibese kiri okoba abono basiakakerie kenyoro abantu mwachitena abana gaiga mwa neglect di abana baino nechere baligerereti abana baino nkoba baramauchi abantu barimo gutumira kibese mbali go kimeremu abantu barimo gutumira kibese beyagakire abantu barimo gutumira kibese baramu mamu mino na tatu mino baramu nonye tatu mino kale konera kingoko no aro mukino akolenda kingoko tatu mino nero kuyurera kingoko nonye tatu mino nero konya kolenda kiombe kiri nyomba kibese kirimo gutuma go kiseina basubati tigamba tenyeri na sara haya bamenye konyora emeremo bakora bachaka kugura bone kianga bono bachakire kugura ki makeup okonyora bone byoge bina biba begete umusubati bona abwati kibesa inene te musacha takomote bikende umusacha mbiyaka ne let fiko gicu umusubati yabegete byoge bi aya chigurupu nchite tokale iska okonyora masasi na aracha ngite kibesa kabisa abayikoyo bacha banyagototisa ngabakorirwo bakorirwiga nk'umusacha ongitire abayikoyo chigurupu nchire oronda abayikoyo barabo bwate ki story kitanye koera ekero guchikurigiriye list ngotanga inara amasasi nara akuru $20 $10 $15 kibesi kiri umusacha era gwakana late fee kibesi kiri umusacha yago struggle kibesi kiri umusacha era agokora double era bono iska chigurupu yechinero ukoru kibese kabisa okonya abayikoyo kende nke yako miss function yendete yako miss atagitekero umuntu amanye nga bono twikirega igali kugisabwa ati kibesi cyaye tali wikansana mugako ya mubolinga nangaki ebiri eri esimi ngaki abantu bawuchikobwate esimi go banyode esimi ebutoire obinga twaka nitsimi umusacho chikomatenga ya baba timbwa tibese gaki na handi ngo nkotema ndiko umusacho umurongo wente kweyagacha buwo umusacho gutuma kibese go kisobo ino umusacho kweyagacha because nso ba utuma abasacha bali gutuma kibese chikoki bali kwagacha mechi yabo haya ondetali wokanya abasubati mokonya abayibuli baino ondetali wokana ngabasacha mokonya abayibuli baino Insa kuba irani ya somo gako ngwenyi. I love my father, he was a very wise man. Tata ga someti abana abamura chi inlo chiaye. Abamura ba mwabo abangina baye bonsi abayiri baba subati abakungu baye bonsi batatu. Talinga gali ko tebi mama ngahire kibese cyo baye. Omugako yo ga gotenga ki kibese chi gende school. Mayanko naro kurukwankonya ngawa ontenga tatu onye tatu mino mayanka achita gasoma mpaka master stata ko murere fees mama talinga tali gokora miremo mama talinga tali kolema they used to farm umugondo monene ekas kale twalinga abana ali gusyo eskimu bole mu bwali ngo kibando kigosimekwa abantu barugusiba cha ko samura kibese kero cyaro siwe mama taliero kwira kibesa chikuminyo kigo kisobo mama taliero kwira kibesa chikwira bamura bamwa be school gago cha somo gako mwabo umatenga ki yanga unaga ne fees meri naga ne fees nyarebe na naga ne fees mama tebi umugako yemnanga ki abana ba mintumbaga ni gokonya okaitenga mbono gokonya wachaka umugako ryurwera abana bali fees osikwa nero muchiyo yebwagacho tata akoyenda chikwagacha sobo mama ataraga chumo chiyo tata gisega agachite nyombe che permanent 1973 1973 nali abegete nyomba yaye amenya kurora koreki agenda chikwagacha sobo musubati abayibuli ngosarani bare chief family chinyinga abantu abange batamanyiti okagetenga mamu minogo konya okagetenga tatu minogo konya lakini tali barabwo gokonya naye wetiringire mugo sigikani nyomba igoro yechibese
anya gukwagachira abaibuli bawo togote yumugaka obu no mugaka tutaite twagachira abaibuli nali mugwikaransa mwa compare chibese orochinje na wave aye kwa wave abasubati bandi babira bachanja ibakogenda liriba uchiku because bona basacha na inure mburuma itenkoli na muraba kungogo konya liriba uchiku golindagera basa bachibese back bateba nkangira nili 50 back bakondigi banyora peni nga yarena ba peni bate nga peni webeli mama chibese echi umuntu akwenda ngani ndagera ya chikogora bona abuna basubati bali bakoiba because yabasacha baba kongere tubo gimambali ko banchira barusi chibese batomera abayibuli babo na inwa machuma tika ko kongeri umusubati ubo gimamono amasasande igayimugeti chilon aga chireta abayibuli amasasande gabwata makabesa bobisi basabete chibese bakonya abayibuli bayino abayibuli na gukora sotri tangani lakini mugwikaransa no mugako omotebe nanga ki tigato aga chere mama tigato tomere mama chibese ichi tigato tomere tata chibese ichi abayibuli abana baba leterere echinyumba chino kyasalekire barabuno baramu inubona chinyumba chino kya kiromolero because mutaite kokonya abayiri aba tigamba history abayiri abo kero ko bakonya abayiri mbaro muiri oyo monale nale kokonya kabisa muiri oyo kera igetiga iga America agakore emere mu matuku makeigo tima itinga nkitwasi nyarete nkwana rochi na morasi gane nkwana omuiri oyo akamenya komboli nga kwanza ne text yandikerete nga gwakagete ni myaka yonsi nabotokunya gogosaba owakaite nabotokunya kunya gogosaberera nga 10 k umusawo yo ngakia komboli nga kingo kubasaberera inje n'umuntu nari gokora emirimo ibere nando ukira America ororera emirimo nebere gokorwa inje ngo naitwadi kerenete ngango sinda natole nga muri gocha kuri ubutakaimi abayiri abamenye gocha babeka abana babo bachaka gotebya abana babo nga anti galiga anko galiga ga bachaita to chaite wono muiri mwamenye kuroro mwetana n'abana baye mwetana n'abana baye mwetana no muiri oyo nga mwakaite nga nabotogocha gotaka abana abantu kwali go skip chibill chiao in fact is a time nali kwenda kotini karo tata na ruarite sana nagenda kotini nachugosabe payment plan inchugwa kane rent abana bayiri nali go skip bills chiane natume school fees ya abantu umuntu agatenga ga kinkonye nyasaga chakabayigolere nchira bakacha bakanyora chi green card iga bachirega iga abayiri abamenya kurororo bambekerere bachake bitina abayiboli na ngina na abana babo naga kaitenga nereta chiri nandi nje kwanza naliko basaba maristima nyena ngakibese chikale nje no gutuma chibese nga nyarebe naga iri fees natoma nyarebe naga nitike tata nawe ndekwa nyagitali natoma ebine bintu nkolete wono bayiri abantu likororana nandi bumayene bwa nyasaye iga nyasaye nanyiwete tinta itiko barora tinta itimba igwe timbwa tinsasi bale abayiri abana abantu neli neto onyemanya ekibono nko bateibono iga anga naba nebange take muroche na chikonyoro umwana ntabwa chibese ngotabuka ngobe konye ngotoma chibese abantu bayikarasta nyumba ogutoma chibese chitabwa ati mupango ogutoma chibese abantu batari kwerusi ubutakaima ogutoma chibese abantu bari chi landlord lakini bono namanyete nobuliri bwantanganete aba bono baraba bisabane nande isakoba muna rero iga nakure natebiri kero umuntu nga bayiri abatinte iti batache matangane nandi mubasa ko barangeri ngao nga nyarebo okure onye muntu tali kukwana naye bono umuntu gwakonyete umuntu kweruwete ugakorera chidabo omenyete imirimo kuri imirimo ndi kwenda imirimo ana atacha matanga na mutanya ko bali baga mubasa ko ba makondo tiga bagenderere ubucinga buri babwate bagendere n'iki family eki cyabo nabo umwana umino nabo umwana o abantu ababari ungrateful to ali osigika n'umugako nyumba kibese ogutoma kibese kwetika kwelina abantu abakomnya go ikase ibintu byaba smile iri bono bachaka gusabira nga naye ibintu bitago go smile bitago go salekera nandi tigamba tebi bumayene bwa nyasaye unogenderete kuli michinyomba cyabande ubuno gotiga mwao nko bwatera umuliro ekero umuliro ko bwatwa tukanga abayiri bawo mbache bagokonye kuli myumuliro uri mwao bwo butaka tukanga abayiri bawo mbache bagokonye ng'umwana onyure nyasole ekero umwana anyure nyasole bona nali bawo tenga nere tiga abana bamuchande nere tiga abana bangi skuru abayiri abonekero bayigweta abana bane nimbwate bona abana banene kero bakayigweta abana bane bakolete gente kebe abokongwachire tinga nere tiga yigumuna twali kuyiwa nandi sababu yali kogera
na beire ngokonya bairi esagari yare kogera nanyara korwebese discipline yo gokora emirimo ebere. In fact kero twacheta ngokora emirimo botuko 11 to 7 8 o'clock ne class indemi e commute koru ase omong'ina ori na kalendere 8 am ne class imende onye ntaringi disciplined onye ntaringi kwerina onye ntaringi goteba ng'agakitiga stretch chidabage onye ntari gokora ebiasara ebioroche ebiasara ebinko batenge ebiasara na bingenderete gaiga ng'ai nkorus chibe ng'ai nanga nkorus chibese onye otabwati discipline nabo ngotebia abana bane abandi baichire bachire gotebia abana bane ng'a mama omino garo mobe sana abayi bayiri baliriria liriba abana babo balinga basinini kwale ko bakonya abana niba gabono bakorangiria abana bawo naye bakwencourage abana because abana nabana ono bagoteye abana nga mama omino tali muya bamanya goikaranza nabana balinga mama omino galiga muna moroche ngokwana mama omino galiga mama omino is too much mama omino gali too controlling mama omino gali too rude mama omino gakaitenga she will never be poor. Why are you praying for people to be poor? Abantu bagokonyete ridota bwate school fees. Abantu bagokonyete ridota rabwe green card. Abantu bagokonyete ririkuwa lingi Nairobi okota makyonyori green card. Abantu bagokonyete bagakorera abana school fees. Omuntu orocha skip ebilio kwa chibese. Inki kogera mutari gotebia abana balinga antiore antipeni no mobepi ilikuwa alikwenda Western Union nakorangire nako password nagotainga password yegendo ruschibese nagotebinge password yegenda ruschibese chokorere tata gento gete chianga liri sanduki gocha inki mutari kwangira abana abaino nali kogorera chianga mubatainga mubasa kwende airport muchukue chianga echo antipeni ne balimo ne ubi mo ichianga echo inki abantu abatari gokorera igo bono baikire barochinga bono ba accomplishiri bono barochinga ibintu bya smile bono batete goko disrespect na mama mina agende tokotainga Penny na enosese nilikonya abana bamino George enosere nilikonya abana bamino James aigaki nobwate konya abana bamino gakikonya nyokomoke gaki Elvin gakikonya nyokomoke to gutiga nyokomoke gagosire igo ekeri diogiria mama mino ligochese agogokwanira ngagakikonya konya gokwerera ngaki tigantigenya kubika machancha mnabono mitumba namenyete tigantigembe kama chancha be nkonya abana ba auntie nkonya abana ba be anko nkonya abantu bachikazi nchiane you understand lakini abantu abekera abandi bintu bigocha bya basmile ebagocha bamenya kuroro bagochaya kabisa bono bachaka kukorobusana mpaka baragosalirie nyoma talinga mpaka abaibuli abange basaliri chinyoma abasasi mita abana baba baiseke gaiga America abana baiseke bagotoma chibes chinyinge amasase don't even come after me. I'm telling you the truth and I'm doing you a favor. Onye kobwate omosacha oleri abamuraba mino bara masuru genyi ikaransa no mugako there is nothing wrong we expose abamuraba mino ote ibi umugako nangaki umugaka abamuraba minto namasuru genyi tali kwagacha namaru atebererete bamuraba minto mate kokora bimochi ote byumugako umugako ngakimokorosi abana ngakimogochakegesa ku mumanya gotiga abantu bayisikuba bayetani ayewo gasaine gutoma chibese gochiseino era gasaine gutoma chibese gochisobo umusubati yako erese nga mama naga nirie nyumba mumuro minto naga nirie school fees inki utari wikaransere no mugako wanyu gutoma chibese abayibuli ababono bakaba muraba mino barabinki bagokora kiro montara gasana gochisobo abasubati bagasaine gochisobo nechibe sirimo gutoma mumanyetino nyine asmo chiguchya in fact mnanje bono bakaite ngango chagosira inje tingosira because inje no muntu nyemanyete nga nerure narure sadaka yane kero narure sadaka tim ndiko nyago chali nga inkibona chichokora chikunyago kwana iska abantu chichokora chikunyago kwana tinkume tinginkie chokolego kwana yoro ya peni sadaka yane narure kero narure sadaka iga na abekire omorisi irire sadaka tindi gochikobwatie pastor mobolinga sadaka iri narwete nga yere I will never because chibese bado njengo chirigi chisemi chokoliki chibese bado njenya sakwa omosacha no mokungu tigamba tebirero bali more young people. This is a wake up call for all of you bali enyometaraera gochakira rero ndete montegerere ikaransa no mongino motebi nga toigure lisasegete ligo kwana ligo tu lisasegere myaka 45 ya kole to bolirigete buko nyago siakeli chibese ne agacha
ingunya gosiakiri chibese ngunya gosiakiri chibese oboliri natanga netianga bono mbwate nyumba nkwenda mwane naso nyumba nandi tiga mukanga ngweta gorande nchengo batebye bumaene akanyumba no foundation tindabeka igo mochikonya kongamba gamba gosemo kanga nenche ninkeroche tinkeroche biye igona asina ali kunya koliginganga inkobeka tinkeroche timbwati buone muchione timbwati igo maete na omotenga bonerega ukwana gakaite gakeroche no gona tebere to boliri bukonya gotoma chibese nachikongainia because nali ngo moliri yake ndagache nyumba yane angabone nyumba yane nero bono ginkwenda buone mwata tabyara ngo chikorara ubusoku nimbwate na inchi mukwana abantu bayigumono tinkerochi na inche no boliri obona bwantanga nete gutatiga bone nyuma yane tichi nturi gosigika ninche nali gotiyo mugaka nga tigatoba tomere wana kitu achite gutabuka mnangaki aimose chibese chitukunya gutoma twatoma nyumba ntobwati tukomenya ko ira abana Kenya December 2018 tukagenda so muiri onegetere buyagache tera kino nabagotu balirende lakini abakongire tim bagache nyumba bwangu iga mumuro no kombolinga mam I was wondering or 21 alengeliri na muire tenji komoro kiasolo mubwaye nga mam how come I don't see your house and daddy in Ushago okay nkamaga sana nkamaga ngasoka ngate ngamatenga no you know ngaina you know we have a house here in America we were waiting to decide where to build the house lakini nakabolimo gete gatali nguru kwarara akabolimo lende gogo tuberera ntali kubeka no nimbeka no nyana aka 2 rooms iga timbege tikwarara timbege inkina akole ebintu nateberere tingunya gutoma chibese ngutoma go chiango obo chinga nateberere tebukonya gutomera abantu chibese ntabwati semi chisaine chiko tebanga karabika enyumba nonye 2 bedroom karabika enyumba nonye 1 bedroom angabone nyumba iyo nera abakoli emirimo bakorara bono nimbwata abakoli emirimo nimbwata kanyumba kali kabakoli emirimo kali wono maite tuli koro kibantu nonye mbicha to gwaka tutagitio ndakarare kalenjera gete wana akanyumba akunyenga gacha 2 bedroom angabona nakungoro kimumurone nga kane karutu agachite kero nche na dadi tutabwati chibese kalibona tinte nonye memory yane simigaso y'abantu bachago kararanga kanyumba kali kamatoboli no igo omanyenga talia ebweka omanyenga nabantu abange twakolire binte nandi nche nabaire history yane kuru 1993 alina chitega iga indo musombango toma chibese left and right ekera abantu aba chi cousin chi niece chi sister chi brother ekera abantu aba bange ba ibintu bya chitego smile my friend ba chite bakanda ma bange bagantyokelinse bagatenga gakagetenga nero keroche gakaitenga ntokuli butakaime let me tell you young people mo basa kombwekana mo basa gutwara chimbu cheiga ikaransa no mongino ko kwana wiyamu chakerero igamo tebe na you know what and it's never too late turu chino nyintu bono tuwa chitutaboka no muga kominto at around our 40s nali tuwa taboge tenkolenge early 40s nali tuwa chitukatenga ke ndoche tuwarure chibese bune ibirimbota tigato tiga mangana yo koru chibese it's never too late na abantu bali mwachetega iga mole older inubono mole was intuntu abwate myaka togotiringa inu mole was because mwachite na abana nko batama bali abana nkolera bali batebe ngamubwati time na barabu because mole so busy konya gotoma chibese abayiboli bawo abana bamino chikamati cha abayiri bawo bali bwanchete na bago gosaliri nyomo tiringe nyomo gogo chigotabo konyole to bwati nyomo gogo chigotabo konyole to bwati no nyene nyumba gogo chigotabo konyole no ene account gore negative ogwa kanso montaburo gokolenda nanda bayiri abagento kesako kobera my friend mbago kolenda batenga gakaitenga kakende nge komonyora no bwati chibeso gachete no inche na bwati myaka nali gutiringa onye gwachete na abana agayiga to bwati myaka gutiringa kwarari oto kombeka na but it's never too late goteba ngabono tigatwaga cha akanyomba iga goteba ngabono tigatutigi chibese tugutumira abayibuli tigatokole tubike chibese amotoshe tumanye gukona chekina nga abayibuli abanande nabakora ngogo tenga abayibuli abambali bakora abayibuli ababara bakora sana basabuyo one kenyoro bakonya gutara na post nange ndogete utagete yani bayinene tebinyoro gweta ko bica baleta tabana America. Let me tell you, America, there is so much poverty here. There is no money here in America. This country is a very poor country. If you're working 2 jobs, you have no business.
chibese because eventually uza kwenye orode group oni penya okwenyera kwararire nyagitari nonye nyombo uru okonyera kwararire nyagitari apartment uru kwararire onye turanga ini yabona igonye togoko turamanya tigamba teibono iga injene a living example bona babekere birole ebinene elinde mumuranga mangana na makong sana nyabekere birole nyabekere birole mumanyenga kichibesi yugonya gotoma Kenya bese chiri nchiri ko ba accounted for chibesi richi chiete one way nande mubasa ko teba ngonde tabatebe fact rero nakwana buya nko batayinga my friend nonye njitinkero chi igensirire tikigansirire nkonya gokeriginde lakini abayiri bali bagene tatenga kanga takaye kanga bagataka enga kigaga kunya gwekorangana kwaka ngaini nande bona ayo gwakachida bugwatoma cyugo toma gwoka batayite ba make sure nabono egesa kukia uyasirira abana bawo banyure kira sora abana bawo bangire school bakugusabira ubutaka nande iri igendo kiao na kiyego chagogoita story etalinga inche bweka ekine story chiriska bekera abayobori ebirole bekera abana bamine ebirole bekera abantu bali gutumira kibese ebirole tikunya gusiakira kibese iska automate ngango gusiakira kibese abantu abange mbali gutigana igoro ya cheating abantu abange bono bakali gutigana igoro y'ikibese kitabangiri plan kibese nandi gasa nga intutu nalire tuko plan kibese okonyora toko genda ki vacation okonyora toko eat out okonyora toko kola ibintu n'abana because tuko plan kibese tuko plan ahead of time. You don't have to make a lot of money, you don't have to work doubles. Bono ranyori chidabi choko korotali utabwati family yao kibese you can't even account for it. Nandi bono ekyo mwelio abantu ababakonya gukora kidabo nabo bakwenda bacukunya gusabege ntemirimo nga indi ayogo cha kumira mukaho ndiyo cha kwabera n'abana baho ndiyo cha kwara relax yayi ondite yobwate chinse ekicyuko cyukunya kwabererya abantu nawo nagaki itiga kidabechi aki injuri yaro tiga okora over time amasase onye ko bwata amato igora mata wakoreki oyigwe nyasa oyu